Hafoin viajen liu oras 30 atravesa kontinente Ázia, Europa no Áfrika, misaun observasaun eleitorál husi G7+ ka organizasaun intergovernamentál ne'ebé halibur nasaun 20 ne'ebé afetadu husi frajilidade no konflitu, finalmente to'o ona iha São Tomé e Príncipe, hodi observa no akompaña eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha domingu agora, loron 19 fulan Jullu ne'e. Misaun ne'e lidera husi komisáriu husi Komisaun Nasionál Eleisaun Libéria, Floyd Oxley Sayor, no akompaña husi Diretór Operasionál G7+, Félix Piedade, Diretór Jerál Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál Timor-Leste, Elvino Fernandes Moniz, no ofisiál protokolu no parseiru sira ba Sekretariadu G7+, Elísio Monteiro Valadares. Tuir ajenda, aban observadór sira husi G7+ sei halo enkontru kortezia ho Prezidente Repúblika São Tomé e Príncipe, Carlos Vila Nova, ho Primeiru-Ministru Américo de Oliveira dos Ramos, ho Ministra Negósiu Estranjeiru São Tomé e Príncipe, Elza Maria dos Santos Amado Vaz, ho Prezidente Komisaun Eleisaun Nasionál, Zeudiger Nascimento, no reprezentante organizasaun naun-governamentál Transparénsia Eleitorál São Tomé e Príncipe. Ajenda ne'e inklui mós enkontru kortezia ho Komandante Jerál Polísia Nasionál São Tomé e Príncipe, Superintendente Aurito Vera Cruz, no Ministru Planeamentu, Finansas no Ekonomia Azúl, Genésio da Mata, inklui ho kandidatu prezidensiál balu. Iha loron eleisaun, 19 fulan Jullu, observadór sira sei fahe ba ekipa rua hodi akompaña abertura sentru votasaun, prosesu votasaun, enserramentu urna no kontajen votu iha fatin oioin. Hafoin eleisaun, ekipa sei halibur dadus ne'ebé rekolla iha terrenu hodi elabora relatóriu preliminár ne'ebé kontein rekomendasaun sira ho objetivu atu hametin kredibilidade no integridade prosesu eleitorál sira iha futuru. Misaun sei konklui iha loron 24 fulan Jullu ho delegasaun sei fila ba ida-idak nia nasaun, hafoin remata atividade sira ne'ebé envolve observasaun no avaliasaun ba prosesu eleitorál no aprezentasaun husi deskobrimentu sira. Iha kandidatu na'in-neen mak kompete iha eleisaun prezidensiál São Tomé e Príncipe, mak hanesan prezidente atuál Carlos Vila Nova, ne'ebé buka reeleisaun, eis-primeiru-ministru Jorge Bom Jesus, polítiku no emprezáriu Domingos Monteiro, líder parlamentár Partidu Asaun Demokrátika Independente, Nito de Abreu, no jurista na'in-rua Mikes João Bonfim no Eugênio Tini. Dadus finál husi Komisaun Eleisaun Nasionál, votante 142.191 mak rejistadu. Husi númeru ne'e, eleitór na'in 121.670 hela iha São Tomé e Príncipe, no 20.521 iha diáspora. Eleisaun ne'e sei hala'o iha sentru votasaun hamutuk 359, husi númeru ne'e iha sentru votasaun 287 iha São Tomé e Príncipe, 47 iha Europa no 25 iha nasaun afrikanu sira. Ho misaun ne'ebé agora daudaun destaka mai iha São Tomé e Príncipe, reprezenta kompromisu G7+ nian ba promove integridade eleitorál, transferénsia podér ho pasífika, no hametin demokrasia iha Estadu membru sira. Organizasaun ne'e foka nia atividade iha área prioridade tolu mak hanesan advokasia internasionál ba harii dame no harii Estadu, kooperasaun frajilidade ba frajilidade liuhusi fahe esperiénsia entre Estadu membru sira, no ikus liu mak fortalesimentu institusionál.